Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en dasaem ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yo amin nga sa kapada papagayam. Manibur ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Masarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi. Kada ito ti pagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablaw ito nimbag nga bikat, nimbag nga aldaw. Papagayam padaanin nyo ti pakasaritaan ni pagayam tayo nga amparo. Ti ina, anang sakad ti masakbayan di kiniduwa nga anak itilikudan nga awan ti ama. Apay nga ta, kasanot pa nagbalagi ti maysa nga ina, nga lang ti masakbayan nga sulo na, single mom ako na. Kanya na ito yung pakasaritaan na, nakayag bibuya, happy watching ka na kayo, and please share this program. Share this program. Hindi nga rin mapagayam. Diretso na ito eh. From the beginning up to the end, ti pakasaritaan ni Amparo, ti single mommy, anang isakad ti duwa nga anak, ti masakbayan na. Sagudahin nga rin ti surat, ti pakasaritaan ni pagayam ti Amparo, papagayam mi, kung ano ito eh, Dear Manong Nemi. Anyan nga nagimnas kan nagragsak nga denggen kanawaten Manong Nemi. Idayarakop kanyak tinaudi nga anak ko nga ni Marco ako na inang dahito ti diplomat. Nagraduara kon. Nagbaligi akmanten. Agas ti pa nagbaligi ni Kuya Eddie. Agted-ted dagiti luwak Manong Nemi. Luwa ni ragsak. Kalpasan nga dagiti mununa nga luwa. Ket luwa niladtaang kan latingit. Kawadyanan na Manong Nemi. Kalbasan ti duwa nga tawen nga nagraduar ti inuuna nga anak ko nga ni Eddie. Si marunong nga nagraduar ni Marco. Ti bordek ko. Duwa nga lalaki Manong Nemi nga isuda iti magagapon no apay nga kanila kugumak tagbiag. Tap na may kakidati na ran niya kamasagbayan. Iti likodan ka sisyak lahat. Inem titawen ni Eddie ken duwamet ken ni Marco. Iti panawan na kami ni Andring nga asawak Manong Nemi. Agtrap-trabaho isuna iti construction idinto tasyak at dabasit puesto iti tiyandaan iti ilimi apaglakwan iti nateng iti vegetable section. Kas tamaten
Nga namatpadasak tinanglo iti laba kanda dumapay pamataudan iti kwarta. Mamanumat iti manunemi nga pagtrabahuan ni Andring ken kastameten oren at sweldo na ipan na iti arak ken kangrunan ti amin pagbabae na manunemi. Aging nga dinteng nga iti may sangal daw kat saan min nga napasangpet pay ni Andring. Anda kidi amang paspasungad ken kuana ininto tayasog dagiti duwang anak ko manong naming nga mamisindan. Maangkelatan nako. Tororay ni amang yo. Eddie, makamu ka kini ading mo. Ha? Subwam, ilabayam, subwam. Mininam. Manong nemi nagururay ka nagpatnag ng awan tinauray ko. Aging gang iti kabigatan na manong nemi adda na kaibaga nga da simurutan na a babae. Biyang ko lang tinagsalsulod-sud kada kiti amamok makamamok ang kuana di kiti katrabahuan. Nasunod sa sapolum ang paro ni Andring, ti asawa. Awanan na. Simurutan kinidalen. Sadya ka no Manila at pagdaedad na. Ape saan ka nagpakadahan ka? Sa bagay, apa kung magpakada, no? Ilibas na ti, isusurot na ti sa baling ang babae. Binaybayaan na kayo ni Andring ang paro. Datot na lawag ng muk. Kapote di pala ibagbaga na. Na nauman ka na kayo. Kat na dyan nga dalen, at namat mabalin na, sut simuro din. Damok idi manong nemi kadag sublin tumitlaeng ni Andring. Inoray mi isuna iti makalawas, dualawas, talulawas, makabulan, duwang bulan, aging ka. Nga tumawan metlahengen manunemi ket ni anniniwan saan mi nga nakita pa kini Andring. Isungin kedeng ko manunemi. Saan akon amang namnama pa tinalpasan nawan. Saan ako namang namnama pa ngagsubli ti panakaadigi ti pamilya. Ti ama di kita anak ko. Yan tangay ora adda idi. Kaslaaw mati may tulong na kada kami. Di na pa'y mabiyag ti bukod na nga bagi. Tano maistambay idi kat awan trabaho na agdawat kanya iti gatang na ti arak kan si Garillo. Uri adda idi manunemi ni Andring kasla saan na nga ipaama ti bagi na kadagiti anak ko. Asla ko agsapsapul digiti anak ko iti pamateg ti mais sa nga ama. No pa'y sinupusupak mo't data nga pamateg ti ama, babayan ti sobra nga panangipateg ko kadakwada. Kat kinunak idinakam ko. Kumpetak kini Hapo Diyos. Saan na kami nga babayaan ni Hapo Diyos. Aging ka nga daangis ko. Aging ka nga dapigsak. Ikak tinaran niya ka masakbayan di kita anak ko. Itanyaman nga napahapda. Kasta nga rin tinaramid ko manong nemi, imbag taada balay mi, imbag taada pwestok, ngaglaw ko tinatang di tiyandaan. Ngayon damat di kiti kundaway manong nemi, nga malunglong sutanak. Malunglong sutanak itinatang, tao met aggatang, ti kaaduming aggatang, muno kaaduming aglako. Adari di kundaway manong nemi, nga saan ko maabrut, ti gatang ko, nga angkatin nga natin. Isot ka po na nga napanunod ko manong nemi tap na adas serbi di kiti malungsot kan malaylaylangan natin. Nagpatakdarak manong nemi iti ubong iti likod ti balay uray ta adayo kamet iti kasgan kakaruba. Tapnog taraken na kiti baboy. Anayon ti taraken ko manok kanina kalawak manong nemi ti pagmula ang iti natin. Nasapa nga agriing iti parbangon
aglabaak kadagiti awat ko nga labaan kalpasan dayta manong naming dulaga din ta makaluto akon kat mapakan kon digiti anak ko agkuyog danton nga mapadit eskwela ikak tumatan ti balon da halpasan na numaasikaso nga mapakan digiti baboy nakto nagangkat kadagiti mo ilakop nga nateng agtalinaedak to iti tiyandaan manon nemi nasakto la agawid din no namnamaek nga nakasangpitan digiti anak ko ano digiti gundaway manon nemi nga nakapsut ti bagik agguri-gurak agpanatengak aguyekak nga magtrabaho tulat na manong nemi mapakang ko lang digiti anak ko mapatawad ko lang digiti kasapulan mi tinaldaw mapatawad ko lang digiti kasapulan na mapanagbasa magitak to mas asyan kanyak digiti anak ko inang maginanakan masakit ka ang trabaho ko lata mga asinapod Diyos anak Eddie kasi na sa mga babayan ni ating mo, ni Marco. Awan ti pagnagin nyo, inang. Siya ti mga iwan ki ni Marco. Tulungak, no saan nakakabailan di assignment na. Naglalayang ki di eskwela. Ipas nagsagbasa. Ha? Wan inang. Apeng awang namin ni Amang. Tun ka nung nagsubli na Amang. Abayaging awan na. No makita nga marigregatan dagiti anak ko marong nemi ipapabasol da iti amada ti amin. Wen. Asla no digat kagura da una iti amada. Siguro ket may compare da ti kasasaad mi kadagiti aglawlaw mi. Dagiti kompleto nga naganak nga dada nga talagang nga mangudir kan mga sikaso kadagiti anak da. Siyak lang ata siguro manong nemi makikita da nga awan ti katulong na awan ti ama nga agsapul kuma nga para kada kami. Siyak lang ata siguro manong nemi iti makita da nga single mother ako na single parent. Gusto na ninang agin na kayo tulungan kayo. Para ka ginana tulungan ta karodan ako ha. Conforme ti mabalin yung itulong. No kasta nga bakasyon manong nemi kadumak dagiti anak ko dito tiyandaan kiti sudat ti agayab kadagiti gumatan. Nakasla dalag pagpakaasi nga da kami kumati gatangan da. No kasta nga bakasyon manong nemi umaydak tulungan nga aglaba. Umaydak tulungan nga mga sikaso kadagiti taraken mi nga baboy. Ano malakon ton digiti baboy manong nemi idolin kumet. Ada bank account ko, mapangko ibangko, tanapya lang nga. Ada emergency kapag kasapulan, kada takautin. Ano na kiti gundaway, nga ti anak ko, may sakari kita anak ko, tagsakit. Siyempre, asikaswag tumit, gamabaybay akdi trabaho. Inang, anak. Siyak dun ti makamahumang patumar kini Marco. Urayong nga rin anak, nga, no makapaglingit, sukatam, ha? Uy, nang, sukatak no, makapaglingit. Alat na mapang ko ituloy di ubrak, ha? Ituloy di aglaba. Imbag na makapagsinakit, dagit agkapsat manong na. Diyak pinapuutan, nga nagapada, diyak pinapuutan, manong nemi, nga da nagsangit kadakwada, awan panagsinutilda. Dito, nito pagyamanak manong nemi, gabutusan ko problema, amangan anawa kadakwada. Dito lang, amok kakang runan nga maitulong da. Tasan ko nga obra, nga mangan anawa kadakwada. Awa mo ti sarday manong name iti nagpanagkarkararag ura madamat trabaho adalatan ni Apo Diyos kanya. Agang kanahin kong idawdawat. Ngano adama nagsakit kada kami saan kumalay nga nakana. Gagagay lang ang sakit. Nga malaglagip ko nga ti asawak manong name sa dinumanitan ti ayan na sabi ko mata naragsak. Ngayon sabi ko matagsubli. Tasamot pa nga naladaw ti amin. Tapos solnitan na nagkurangan na. Karagitan na. Ang runa namin manong name tinak idaw dawat ka na hapon Diyos. Nagtuloy ko mga pigsak. Tapos may sakad ko tinaran niya ka masakbayan. Nagdiduwangan na ko. Idadadan iti high school manong name umad-ado digiti kastus. Yung kalawak ti ubong ko manong name kinaadok. Iti nagtarakan iti baboy.
Adamat ano kaya sutil no ka daduma. Nga umay mang sarungkar kanyak dagiti lalaki manong nemi kas ken ni Efren. Baro! Ay, si kagaya. Saan? Masyanang malaking kaya. Wan, tatulungan ka. Napintas launay ang tulungan na. Nagatarabidek. Sumakdo ka labasit. Iti pangdalos ko na ito baboy ko, pangdigos ko katakwada. Papantumat sumakdo manong nemi, tudok-tumat kan ti pamaklayan kinduwa nga lata. Medyo panganayuan manong nemi ti bumba. Ito ni malpas mi. Nag-asawa ka kami na yan. Kasano ko mag-asawa at asawa. Kahit ko asawa na mangalakan ti kasukat. Daddy Andring. Ano nga Daddy Andring? Anya mo, baka nataitan. Kadbalo kan. Kas kumakanyak. Hindi na kadikayan. Friend. Si bibiyag pala at asawa. Sama isa. Saan ako ng mga alapay di? Mainayo ng problema. Tagbalin ako mga problema. Nas pagaringan tagdan nata. No kahit nakatulungan, tulungan nak. Ngawan ti rason. Tulungan nak, tapos malukoy mo tirik nak. Kahit aklon ka kasta. Niyam kasapulam nga talaga ang paro. Masyan kayo ti pagim. Rumag gumakit. Adakata ka nakatugaw nga. Text ko mo no cellphone ko mati. Tamte kita. Sana ka kasta. Masapol ang kutiak. Tapno, may kaktinaran niya ka masakbahin na ganito hanak ko. Aging ga nagturpusan ni Eddie manong name ngay nauna iti high school. Nabutan nagturpus manong name kasi siyempre pimaala kami man. Adumat na kiti umay manong name raman iti paala. O yan paro. Kaya po kita kaslan din na pupuhutan ti panaglawas ti panawan nga. Munot tawon ni Eddie di panawan na kayo ni Andring. Inem. Grade 1 na Eddie niya. Ngayon, Marco, upat. Di doon nga tawon di diferensyada. Alpasan nga graduar ni Eddie. Sumasaroon tumatang nga graduar ni Marco. Bueno, bagata, nalagda ito malayo na dumteng di bagyo kita. Saan kayo nga makakar? Napintas na panunuta, mamparo ta. Di makirin, di umong mo. Imbag no, awan tigreklamo ka karubam. Adayo daw sa may sang. Nadalos mo at naamok ba ti pamuspusan tapno awan ti angot nga mading. Sa bagay, sakit na di talikod kita. Nakaberberde ka po tao di kiti mulam nga natayang. Napialang malibre sa mesa. Dumati kiti sang kumalaklako kada kiti ang katek nga natayang sua iti inayon kong ipakanti baboy ko. Ang masayang ano nung hasta. Sa gadadupay ti manok mo. Ay na talaga nga nakagagagad ka. Ulidan ka unay nga ina. Tama isakat mo taran niya masagbayan na kita anak mo. Dilikudan nga agmay-may sakat. Kamayatan ti panaglabas ti panawen saan latang ang sarday manong naming at dalat tamat lalaki nga may mga lukoy ti riknak. Tapos ni kastakit maalakkan ti kasukat ti asawa. Ngayon nagbalinin manong name nga serrado ti pusok. Sana kahit asawen nga ni palag Andring taetek. Ngayon, awan ti sabali nga pangipaayak amin na pamateg ko no saan nga kalikiti duwa nga lalaking anak ko manong name. Inagbasan ni Eddie ti college manong name kunana kanya ng anak. Tapos no saan kayo unang nga marigatan kanyak. Irapin ko ti trabaho. Anak ko matrabaho. Ado dito ti babaling nga pag sidelinean. Siyak ti makamu inang. Alang makamu ka basta saan ka marigatan ha. Baka mabaybayaan mo ti panagbasam no. Ada ako ng mga sideline mo no. Pakakitaan ti nayon ti kasapulam. Saanan? Siyak ti makamu. Discarte lang dito eh. Accountancy manong name ti kurso ni Eddie. Idi talagraduar mo ni Marco manong name ti high school. Inang,
Sa anak pa lang basbasa? Ha, abe ko ma. Nilang ko yan pa lang tagbasa. Tayo doon nagturpos, kada trabaho na. Siyak tumatan tagbasa. Anang arti obra, magsapo nagtrabaho ka. Wari mapanag ka, kaagbaling ka kargador, dito tiyandaan. Tapnom, patulungan kayo pangagla ko. Anak, saan nga mabalin? Ako mati problema. Baka marigatan kayo. Mga sinapod Diyos. Ada man ta kasagalang gastusan tayo. Nga kwarta iti bangko, dagiti paglaklakwak ti baboy. Continuous mati panagtarakan ko. No, ada may lako, makasukatan nga sigod. Ako mati paggastusan tayo, anak, nga dakila kwarta. Malang sila, no, kumadag, sakit ka natin, grabe rin. Yung mga asin po Diyos, anak, ha? Saan ka nagsartin? Ano ba't kursong kakait mo? Kahit ko dagbaling nga maestro, inang, datan doon accountant, kan maestro nga anak ko. Itulikodan nga awan ni ama. Malagip mo ti amam. Kang kanahin ko malaglagip. Nang narunan ko kasta nga makita tirigat yo. Nang narunan ko kasta nga. Umapal kami nga. Ada ama, di kiti makita mi nga anak. Anak ko. Di kay kumamangimulmula ti gora yo. E ti ama yo. Ape ko mga saming kakura. Kat binaybaan na tayo. Kinekayat na tinikadan sa bali nga asawa. Uno sa bali nga babae. Siguro damat anak da. Nagaskasat pwede gidi anak da. Tada amadang, hindi kang ngaroon. Ngayon saan kayo nga mangimula ti gura yo iti amayo. Iti likodan ti amin kat amayon tulad ta. Basta, anak ko, awang kayo, no awan ni Sona. Ngayon maaping ang binabayaan na kami. Alasahan nga dito pati pagsalitan ta. Tinasken, anak, at daak, okay? Daak na napigsa, nagaget, nga mga remedyo, at nga nakasapulan tayo. Di pa nagbasa yung mga kapsat, aging nga makapagtulpos kayo. Aging na nakto nga tamat din. Ito no, adan bukod yung trabaho. Nagtultuloy nga rod manong naming tiba nagtulid tiba na wen kadkas iti dati nga nakairuaman mi. Masama kam nga griing agiina manong naming tulungan dak iti anak ko, tulungan dak iti mga nagasikaso iti nagtibalay, tulungan dak kanagtitaraken ko, tulungan dak manong naming no kasta nga bakasyon umay dak tulungan na iti-tiyandaan. Kan kastamot ten nga mga remedyo damat iti pamuspusan tapno damat pakakitanda iti kwarta. Ganun nga sta manong naming nga di gundaway nga panagmatrikulada, panagbayad da eskwela. Mayroon namat manong naming nga mabalinan nga ilako, ti duwa talo nga baboy. Malaksid nga maibati, dahil sukat na nga buryas, tapno papilapa matlayang manunay mi di bawakan tiyan nga paset ti ubong adan tumatitid ko karigidan na ko nakasapulan da iti pa nagbasa da adaman di kiti gundaw ay manunay mi ngano adag birthday kada kami anak pumaala kami mat or simple lang ngaya ba mi mat manunay mi di kiti karoba mi di kiti kagayem mi di kiti kakabagyan Dandani din ang graduar ni Eddie manong nemi at dan iti maudi nga semestre iti maudi nga bulan. Maudi nga tawen. Irita imay ti maysa nga babae. Ay, nana. Ay, apay. Sinot masapol mo balasan ko. Amo mo yung tagnagan ti Andring? Andring, asawak tinaga. Tagnagan ti Andring kat asawak. Apay ka di? Awan. Kas lang amin
At makikita ka wawagan na ti Andring. Sa bagang asawat amparo ko na da. Saan tayo na? Pagsasalitaan na lang nana. Dahil no, mabarbartek di karuba mi. Nata pagsasalitaan na ti Andring, amparo ko na da. So, da kayo mati amok nga nagnagan ti amparo. Siguro anak amamudak. Kan amamudak kami. Amamudak pakasalitaan mi. Nga ti Andring asawa. Inem kinupat pa lang titawan na kiti antang ko. Ili panawan na kami. Ita, agraduaren, iti college di inaunak. Di adong nga taon kami nabayan na kayo, nana. Una. Sumlagayam, kastagayam ti istoryayo. Isot pagsasaritad na ko, mo kayo inom di kita, giinom ti karubang. Kunaklanuan niya itayan. Nakunak tinakim ko manong nemi. Kunaklano, adalayan ni Andring iti asideg. Kunaklano, ngayon, kasla sana ka mamati. Dahil ti pamatik manong nemi nga saan nga agsublipay ni Andring. Ni Andring nga inayat ko, ngayon karik nga isukit isuntulahin. Ngayon samad nga nagbaling nga napudnot pa nagayat na kanya. Ida graduaren manong nemi ni Eddie, siyempre, pimaala kami mata. Kakaiso na nga. Ato tiyo, tanakad ko nga baboy. Pimarte kami naman nga. Gagangay mo lang, padayang. Ato di kita imay manong nemi, siyempre, umay da makipangan. Ken, umay da matan regaluan ni Eddie. Ay na, nakagasgasat ka, amparo. Apay ko nanti, nga nag-asnag kamsa. Kat pinanawan na ti asawa. Itilikodan ti amin kat ne. Adan pakakitaan ti adong nga sakripisyo. E din to ta, adan di kita kompleto, tinaganak na. Saan da nga mapagturpos di kita anak da? Itian niya nga rason. Itian niya nga rason. Agpadpada da nga saan nga mga ikalikagom. Kan ore man pa kahit da nga ikalikagom, no saan mo ta kahit di anak. Awan sa Serbina. Imbaga, sa napagbagam, among nga insuro nga na siya, dagiti anak mo. Siguro kapsat, no dati amada. Siguro saan ko yung kalikagom nga, sumayat na. Adamat pagsayatan na, tikawan na, tapno, amuda tagpursigi. Nagbaling nga karit, kadagiti anak ko, tikawan ti amada. Kasla kahit dagi panagnek nga tinukudan nga awan ti amada. Kat kabaylan da agun uden ti masakbayan da. Babayan ti itutulong na kanyak. Kaniti sanda pa nakalipat kanihapat Diyos. Kalpasan ti duha tawan sumarunong tumutin ni Marco. Palubos ti hapo. Adumat manong nemi na kitimay nga babae nga sang ili ni Eddie. Adanadlaw ko. Kasla dan sabat yung girlfriend ti anak ko. Pinayapahayak ni Marco. Inang. Awan madlagi nung dito ti arak ha. Ang kauminom. Adakad nga rin na idasar nga arak. Kan talagang nga kahit uminom ti arak. Kastamat yung gini kuya. Adakad din girlfriend ni Manong mo? O, di nakadibay baga ka na kayo? Salusutak ko mapingarad mo. Nung tayong baga ng kanya. Diyan ni Ate Elsa. Elsa? Najik abay na. Di ka di manlaw. Kapiksan na kay inang. Amang mo't nag-asawa nga tagos ni Manong mo. Di kahit kumakit makapagtrabaho pa eh. Ken matulungan na ka. Duwapi nga tawan sa katumatag-graduar. Ibagayo keng kuha na da. Saan nga tamat pa kay tag-asawa. Kasanon no makasikog. Di, saan yung ipalubos ng umiyan dito ni Ate Elsa? Masitan din sa ili manong naming, hindi umasadagak tayan, da Eddie. Ay, rumabiin, anak ko. Ituloy yung tulangin to no, maminis nagagdan na kayo ang isa salita. Inang,
Iyamang mo kada kayo ni Elsa. Girlfriend ko. Elsa ni Inang. Ay, so matimadlaw ko itay. Kan ko na ni ading mga Marco kit talagang andar na relasyon nyo. Barbarim na may kari at kada kayo, nana. Ape ko mga saan ka may kari. Sana kami nga nagtuloy nga nagbasa. Ape nga di ka nagbasa. Di na kabailan nga pagbasahin na naganakan niya. Iso nga rin nga ibang ito kada kayo inang. At nung makapagbasa mat ni Elsa. Ito nagtatrabaho. Tulong at ito isuna. Kat kasanon ni ading mo. Tulong at pa isuna. Sabagay anak, napiksak pa ilang. Alam no, dito man tiplano yo. Ag-control kayo nga ron. Anang ag-control na kayo sa unang. Pag tumarig na Elsa, di kahit ko sa unang nagtupil kayo. O, di magdanagan nyo inang. Agasawa kam to. Intun dumting dumno panawin. Very good. Nag-take the board ti anak ko manunemi kat nairwar na pag-iinagawang maten manunemi di kitiya. Inag-applyan na nga trabaho. Aging ka nakastreka ni ti trabaho. Intultuloy ko matlata manunemi ti dati na umawataklat na itilabaan. Numampay parparitan dakdagitan na ko. Inang umanayan di kitarakan nga babo yung sangkin umawat pa itilabaan nyo. Kasanong harutin, katsak matlat akang kanayon, taglaba. Karagit limang pamilya nga lablaba Kit mga ladat sa balin Anak, naruwama kundi kasto Trabaho kundi ito ito na anong ngarot pa nagsardeng yo. Iaksarte ng aktulangan ng tumatayak. Hala ni inang. Ito na makapagturpo sa akin, nagadamat ng trabaho, sardeng kayo toon. Ori ti pa nagtarakan nyo, di baboy justunan. Anong tungar doon ti ubrak. Diyan po story latan ni Tiyanta, Nukas kasano lang, no, narigat latat iya. Kasi diyan ang negosyo, akit panawan yung tupayin. Anong tulang ti ubrakon? Dito kayo lataon, nagtibalayan na Serbian na kayo. Anad na nga backrat, anad na nga mariknak pa nagbakit ko, no saan kang trabaho, so aging ka kayak anak ko, saan ka pa na, saan nga nawaan, ha? Iksardin ko mata talaga kan, talaga jak ko mang kabaylan. Aging ka dimting maten, manunay mi pa nagturpos ti anak ko, pimalak bet manen, adumat amanen manunay mi di kiti yan, ti maray, ay nakitam kadlang ang paroy niya. Duwan nga tawon nagtrabaho ni Eddie. Kadita, naggraduaran ni Marco. Di ba na, mamin may isang tumatan nga nanay nga mestro. Sumaron no akit, aga-asawa dan. Kalbasan na, aga-anak dadi, agputot dan, dadang matapukom. Matungpal matlahan nga tigi. Araro ko na hapit Diyos. Kantag tultuloy. Apa nang trabay na ka na kami. Sa mga na yung malaglagip ni Andring? Masaray, malagip ko. Nangaroon na ipalagip na kita anak ko isuna. Awan pulos ka rin, damag mo keng kuwana. Awan. Ngayon kang kanayon kong hirag-ragpin, iti kararag ko kinapod Diyos. Nanda ko man tinasayata ka sa saan. Saan tong katangag subli? Dite amo. Kung nadaman kat amin kano nga pumanaw, agsublin to. Dito'y tinaggapuan na, baka dito ba't lang agsubli. Umaawat mong tupag as pagarigan. Diyak tula mo. Sa akong tula panunutin da ita, numapasama ka. E di may ruwarmat ni Marco manunemi ti board na samat nga narigatan manunemi asimrek. Tanalakamat lang ti sumrek iti kadag iti private school manunemi. Pangururayan na nga, dabakante ka, nagiti public school, takunana na pinpinas matlayang no, public ka, ng eskwela at pagtrabahuan. Takdakil ka nun, tigiti benepisyo. Adamatin niya, amuna manong name nga girlfriend na, nga pada na matlayang nga mangisusuro. Iso da ito ni Mylene. Sanda, nga agpadpati ti eskwela manong name. Ta public school, ti pagbasaan ni Mylene. Uno pang isusuruan ni Mylene. Idi agrador maten ni Elsa, manong nemi, babayan ti tulong ti anak ko. Nakastrek bet adagos iti trabaho. Nagtrabaho dan nagpadpada.
Manong Nemi. Sumungaw ti isem kada ginibibig ko. No kasta, nga dagadagon daway nga ginanaak, nga sardeng ko ti trabaho. No dakit istalas Manong Nemi ket bubuyak dagiti na pre-kwadro na ibisti nga diploma dagiti anak ko. Dagitoy, tibunga ti ado nga banog. Nakapagturpos ti kita anak ko, kanada pa yung trabaho da. Nagbalindangan siyang pet ka nagagit. Sana kas kanida do mga anak. Nganayaw awan. Datawan na ti pagyamyaman ka ni Hapon Diyos. Aduman nga rigat kan sakripisyo. Nagbungay ti na siya. Naragsaga kong nga matay. Nukas pagarigat ta. Dumteng nga. Adamarik na kasakit. Kat saan kong nga kabaylan pa eh. Ngayon saan? Adad na nga tsak kayat. Di pumanaw iti na ito nga lubong. Takayat ko, nga makita, masubaybayan, tinapintas to abangunan, natal na kinaragsak to nga bangunan nga pamilya di kita anak ko. Kas kadagiti taddo mga ina, nga kayat naman tagbaling nga lula. Kahit kumit nga, balbaliw nga agayuhan na kitubing. Kahit kung iturtulo, tibang disiplina, tibay sagubing, di din do agbalin nga puko. Agang ka, Manong Nemi, ngimbagan, dae di kini Elsa, at panag-asawa da. Alakit no, talaga nga, dae tantilito din nga panawanan ako. Anya ka mga ron. Ingam ano ti plano yo. No mga pag-asawa kay ton. Dito kay tuwag na ed, doon no, si kanto ti makipag na ed, iti sidom nagiti naganak, iti nakakamak, naganak ti asawa manak. Kasi may isang lalaki hinang. Siyak ti mag-isangpad kay ni Elsa. Nalawa mo dito balay. Ika sa nung tungaro doon ang asawa mo ni Marco. Dito to'y mat ngayawid na ti asawa na. Baka agbalinton nga na ilet. No, aga-anak kayo to. Ako di pagdanagan nyo inang. Tanong lakid da, makapagtinulong kami. Makapagtrabaho kami matang nagpadpada. Mga patagter kamton di bukod mga balay. Uray ta, nalawa met. Di solar nga, kuka tayo. Una, yan mabalin tayo nga kasarita takin kukwa. Ti kaabay nga lute. Mabalin tayo nga usaran, upaan, no, kabaylan nyo nga katangan. Ilako dalakid, di katangan nyo. Kastan tumitarami din ni Marco. No, ti kayat mo kanagyang ka ti amyanan, ni Marco agyan ti abagatan, akin tengan to ti family house tayo. Nagpindas to ngabuyain. Well, family house, nga ti right and left, kat balay di kiti anak. Hindi agbay may sa akin to nang. Agbay may sa akin to. No, dan bukod bi nga balay, kani Elsa, tadan tumatan balay, bukod ang balay da Marco, kan asinuman tagbaling asawa na. Hindi ba may sakit to yan? Hanga bali at kakarubat ay mat. Ang baling mat nga umayik makipangan ka na kayo. Umayik makipangan ka yan da Marco. Uno saan ka tsak tagluto ta umay kay amin makipangan. Inang? Awan ka rin pulos ti damag yung kiniamang. Awan. Gabutosan kaya dumamdamag. Saan kung gumasahong pa yung mapanubra nga mapandumamdamag ti may pangkipkinkwana. Da kayo? Adadamag yo, iti amayo? Awang met. Alala ko. Idaw-daw ta kinapon Diyos nga. Anta ko maita, ang tinasyata ka sa saad na. Kensan taga di iraman inang. Madumdayin to di kundaway nga. Agpakita isuna. Kunak man lang no. Ade mulmula yung akura yung kenkwana. Idi,
Ngayon takit. Sa amin oras ka nagagurain ni Suna. Kinapudno na kat nagbaling nga karit kada kami nga kabsat iti kaawan na. Nagyaman na kanak ko. Takas natin ang bilangan nyo ti amayo. Ure awan, ngam nakatulong kada kayo. Nagbaling nga karit yo. Karit kada kayo, ti kaawan na. Nga kayat yung panaknek, nga kabaylan nyo, timang tunoy ti masakbayan nyo. Babayin kanya, kanin ti panagpursigiyo. Dito mo na yung manong name ti pagyam niya manak, karagiti anak ko kabuta. Impaayan ni Apo Diyos, itiya, napintas sa panagmampanunod da. Tatalagang sinurot da manong name tinilintig nga dana. Abag tunoy, iti arapap da na pagbalinan. Natulag nga ro ti kalaysa manong name iti simbahan, iti ilimi. Kaya dito sangot ti balay manong name iti nalinungan, naarkusan, nga nagbalin nga reception. Manong name, kinaya kasisyak, tinagtakder nga nangabay iti anak ko. Ni Marco, tinagbalin nga besman, tikapsat na. Irinto ta di girlfriend na, nga ni Mylene, nga paada nga maestra, isuma tinagbalin nga maid of honor ni Elsa. Napintas, na anayas, manong nemi, iti akasar, kan naurnus, manong nemi, iti padaya, kalpasan seremonya, na ornos, manong nemi, iti padaya, awan ti gulo. Nabuntun ti kadto nga regalo manong nemi kadagiti kasar. Malmalpasen manong nemi ti punsyon. Naakasen manong nemi digiti sapaw. Naipulangan digiti lamisahan kada dumapay nga nausar. Idurugyanen manong nemi dagiti agasawa iti aglukat kadagiti regalo. Hoy manong nemi. Dito, tati Marco, kini Mylene, manong nemi, tumultulong da. Dito na takang tumat nagkasar, ha? Tumulong kay tumat ng lukat ka na giti regalo. Maragsa ka na kamang bibuya ka nakwada, manong nemi. Nagpakada man tayo na giti abalayan ko. Ta, gumanag din nagluganan da nga talo. Ha, nga minibus, manong nemi. Dito, masadag ni Eddie Kanyak, naigam na timay sa nga regalo. Inang, sino dito na ta? Ada nga ta ng luko? Kada kami? Anat nagan na? Nagan mo din tatang na ito eh. Ni Amang. From Andring Nicolas. Anat nagyan na? Supot tipungan. Nga nakagansilyo ang tinagan mi. Duwang supot. Data. Eddie. Upat gayam sa dudwa kami. Eddie, ken Elsa. Kanagnagan na siguro, anak. Nga ta? No kuman ni tatang yu dayta, ni amang yu dayta. Apa nga, nagregalo lang, apa nga saan nga, imay. Baka hadalang may pauwitan na. Kahit na nga din ka sa unang, nga da iso na ta sinig. Baka da dyan family house da. Hindi man na mo gabot na nabayag sa mo nga hawad na gigan ti family house da. Tadi ka di kakabsat na kanadadaman ti dayo. Naktumang kinagsalutsod sa dyan lugar da nang noada sa dyan niya amang alakit kalikagom nyo na tanak ko anawan na ikalikagom nyo barbaring isong agpeso tini akin regalo ka na kita naman ngagpeso manon nemi ni Eddie nagsalsaludsod iti nakayanakan nga lugar ni Atring ano talagang awan ti may bagada man takas iti sangko idi nga panakakitan kang kuha na kanidi nga altaw kastamet iti naudi manon nemi panakakita da kang kuha na aging ka manon nemi
Nga iti may sang aldaw ang dakhadak dito balay. Liplipas ko manon nemi. Anang dalus, nang padigos ka di kiti tarakan ko nga baboy. Ida nagapapot sa amot di balay. Nga kinita. Balasitang manong nemi. Apay ka di balasang ko. Nana, diti ka diti handa. Nana amparo. Siyak di amparo. Apay. Alala, sumur ka dito unag. Nagabukan sakit ti biyahe. Kasat langam. Kinunak manong nemi ta nakapandalon. Nga dani putipot na sweater manong nemi ti sikat na. Sa dabag na. Kasta nga peso na. Nagabuwag ti atindog nga biyahe. Langam pa itinapuyatan. Diyak nakaturog, kabayatang tartaratilugan. Ano pa kadit masaplo? Masaplo mo? Kaantlagan mo? Siyak ni lagrimas. Abay nga, imay ka dito kitsak sa pulam. Ano makigapo? Kahit ko kumangay pakamo ka na kayo. Ngani papangkit. Masakit. Papang? Kailan ko magbibiyang ko ng papang mo masakit. Ti papang ko kita sa asawa yo. Ni Andring, wala na. Siyak ti inoodi nga, anak daki ni Mamang Dalen. Dua ka mga kapsat. Ni Manong Jojo kan siyak. Kat binaonak ni Mamang ngay may dito itap no sa pulang kayo. Tap na may pakamuka na kayo. Nga masakit. Anat sakit na. Anat sakit na. Grabe, nana. Kat awanin tinamnaman na paing agpaot dito lubong. Kinuna na manong naming agtad-tad di kitilungan na. Naibuyogak manong naming at inarakop ko ti balasitan. Imarakop ba't kanyak, kadang dangay kami nga nagsangit. Nabayag ka din. Nabayagin. Abing ita, kailangan ipaka mo. Di namat kayat. Kinabot noon agad. Dakam dinagnak-nakim. Tapos di kasi may pakamumad lang kada kayo. Kasapulan na kadit kwarta. Para iti kada na ti ospital. Sana kasapulan ti kwarta na. Siguro, kasapulan na lang makasalita na kayo. Nga dumawat ti pamakawan. Iti panang baybayaan na kada kayo. Yung istorya ni Mamang, tipudpud nga saan da nga nag-asawa, gabutad na pudpud nung asawa ang pamilya ni Papang. Mabalik ka di nga rod, anak. Nga tawagak na giti anak ko, di kakamsat mo. Tapos na ipakamukha na kuha na ti amin. Kat isudat kang runang nagdesisyon no anyat baramin. Ngam na siya magdesisyon handa. Agkukuyog tayo. Makikuyog kami kaka. Tapos na nikastakit. Makita mi ni Papang niyo. Tinawag nga pinagsinublat manong nami da Marco kani Eddie nga daday trabaho. Nimbaga kani Eddie. Anak, ada sa nga electric balay, kabsat yu ti ama. Nilagring, ibay na yung pakamo. Nga matmatayon ti amayo. And kito saon, inam. Adaan ka no tinakana nga sakit. Siguro, dati langin ti ururayan na. Sakbay mo yung pinsanan nga agkitem.
Sigurad, inang, mangalak tilib ko. Tawagak ni Elsa, takas taman tiramidan na, naglib. Sige nga rin anak, isublot ko nga, kasarita kapsat mo. Noan niya timbaga kini Eddie, kas tamat timbaga kini Marco manong nemi, noan niya timbaga ni Eddie, kas tamat timbaga ni Marco, agkukuyog kami manong nemi, kat kakuyog mi nila Green, tapno makadanon kami ti ayan ni Andring. Nangarkila kam tiban manong nemi, kat nagsinublad na kidagkabsat nga nagdrive. Tamo damaten nagdrive, tadamaten mo ko da manong nemi ngalugan. Sabi pinas tiban, kunanda tapno makabagkukuyog kami amin. Nga saan kaming nagsasarunulan. Nuwanan kasarita da, manong nemi, pagsalsalutsudan da nila Green. Babaeng karikit ito ang anak ko. Kaano nga radading hanap namuan. Ngata sa bali nga pamilya ni Amang. Nabigit pa'y kuya. Idi lang na amami nga da nakana nga sakit ni Papa. Kamu ka talaga nga legal da nga agasawa kinimuhan. Adamat kahit imuno na nga pamilya ni Papang. Napudong asawa na. Ada kahit doa nga guguha po nga kapsat ko. Kaya ni Jojo nga manungin sa nga gwapo. Saan man kuya? Nakapag-graduar ka ti high school. Graduate ka pa lang. Ni manong mo. Second year college. Ada bukod yung balay. Ada. Gabuta. Suportaran na kami ni Grandma. Ano trabaho ni Papang? Pinagdadan na kayo. Karpintero. Ni mamang mo. Nagnegosyo. Aglatang agangkat alahas sa namapan nila ako. Oren okay kaya nga kalsat. Kanangin ka mag-apakin ni Kuya Jojo. Siguro, mamirisitan na sa ang nga agapat at kapsat. Kaano kayo nga pinanawan ni Papang Nana? Sinalusod manong namin nila Green kanyak. Inang palatawan ni Dini Eddie sa upat titawan ni Marco. Amuda nga daamada. Iso nga, sinapul da di awanin ni Sona. Imbag mangarot ta, nakapagturpos da. Gabuti kagat ko, ken kagat da. Ken gabuti tulong ni Apo Diyos kada kami. Saan na kami nga binabayaan ni Apo Diyos? Imbag mangarot kuya, tasan magkukura ni Papang. Kinagura mi idi damo. Hindi maamiris mi, nga amamin tulad ta. Ken pinagbalim mi nga kaharit kaawan na. Isot nagpangalam mi nga nagpursigi. Tapos di kastakit saan nga masayan ti bandog ni inang kada kami. Kuma, agpaot pa'y biyag ni Papang. Agpaot kumapay. Tapos masulnitan na nagit nagkurangan na kada kayo, kuya. Ken maituloy na, iti panagbalin na nga ama kada tayo. Sapay kuma. Kas tamat manong name iti adda iti panunot ko, sabi ko tamasilpuan pa iti biyak na. Tapos ni kasta, kat siyempre, noan yaman na kiti saan na idi nga na iparik na kan na ipaay, kada kiti duwangan anak ko, kat maipaay na. Nagbaling ko nga naragsak, pamilya. No agtipon ko makaspagarigan ti dua pamilya. Kaya na nga pamilya. Gabutan nagpamilya matan ni Eddie kat sumaron tumatan ni Marco. Ngayon di makadanon kami ti ospital, manong naming nga ayan ni Andring. Talaga nga sagay santi angas na. Natanon mi dito'y manong naming ti maysa nga. Baro nga iso ni Jojo. Kan ti babae nga kinanana nga sukatan na kanyak nga ni Dalen. Naginarakop kami kay ni Dalen manong naming. Naginarakop mo iti kakabsat. Agaman nagtemay kayo. Siguro kanta kailangan tururayan ni Andring. Manong nami, nagsinumbangiran nagit ang kapsat ti amada. Ngayon kamanda, nasaggesada, iti ima na. Ilin ito nakatakdera, nga magkita, iti langana.
Nabayag sa nga nagsaksakit. Gabutakas la sa anin nga ni Andring. Ngayon ilasin akan kuha na tatno mabigbig ko ni Andring. Tisiding manunimi, daking nga ito mabibig na. Iso ni Andring. Naging gaman ng nemi nga nagmulaga. Pinatpatan na kinagkabsat, tinakulap na. Nangigkot yung nga muna nga nagtimek ni Eddie. Amang. Siyak ni Eddie. Tinoon na nga nakyo. Kinita na. Nagdimagmat ni Marco manong nemi kit kinunana. Amang siyakmat ni Marco. May sa akong nga maestro. Kaabay ko na ti girlfriend ko. May sakmat accountant, amang. Accountant ba dito ya? Kadindinak, asawa kon. Sayang, awang kay, di nagkasar kami. Ngayon, na awap ni nga regalong. Sige ka din ang tlad da, sagdudwa ka masupot tipungan nga da, naiburda nga nagan mi. Nagan nyo at din nagkapon na. Ha, amang? Saan nga si mong bahat manong naming imbawing na ti panagkita na kaniyak. Talakatakderak nga rod. Amparo. Nabadak na nung nemi nga nangig ko. Timbalikas na nga nagan ko. Andring, when siyak lang Amparo. Ti pinanawam nga asawam, idiin nam kanupat ti tawan di kita anak ta. Sinapsapol ken unuray da ka. Ngam kada gito'y palangat tiyempo nga namuan mi. No sa dinutayan mo kanaan niya itanti ka sa sahad mo. At tuyan di kita anak ta, Andring, kas nangig mo itay, may isang accountant, tinaw na, maestro, tinaw di. Nag-asawa pa yan ni Eddie. Kadanda ni Mata nag-asawa, damar ko kini Maylin. Plano mi, mangipatakderda iti saggaysada nga balay, tagsumbangir. Daya, lauden, uno amyananan ka na bagatanan, ti balay, nga patakderda iti. Andring, saan ka pala po ang panaw? Di mo ka di kayat. Nga makita, di ba nagdakkel na kita apo ko takad ako na. Kan karigiti duwang anak mo. Na juju kanila, gring. Kasapulan na ka. Saan na kami nga panawan? Andring, pagawanin na. Pagawanin na, kuma. Pagawanin na, kuma. Amang napamakawan ng pagdanagan nyo. Hindi pa ilangan si papakawan kami kada kayo. Gusto nga pa iso amang. Gusto di ko na dagit anak mo, Andring. Ginuro na ka man idingan apagapaman lang ng kura. Ipatpatagda ka. Ipatpatagda ka, Andring. Isungandahan na kami nga panawan. Ngam day din tinaudi nga balikas manong nemi. Tinadawat na ti pamakawan kada kami. Siguro idi mangignan nga talagang si papakawan kami kan kuana. Intuloknan. Saan nga imangis? Saan nga inalaw pa iti angis na? Gabuto talaga nga saan nga mang-angis. Natayen ni Andring. Nagari ti dungaw anug-ug sa ibek sangit iti uneg deta kwarto manong nemi. Ngagapo kaniyak dagiti anak ko. Timanugang ko, dagiti manugang ko, ni Dalen, kastawat ten, dagiti kabsat nga lagring kan Juju. Ado nga luwa, manong nemi, tinagarubos kada kami. Kat kas kalikagum ko, manong nemi, iti balay nga pimanawan ni Andring, kat iso, tinakay masayagan. Kat kuna, dagiti tao, amakamamuk yung kuhan. Ay, adan ni Andring, nagsublin ni Andring. Ayan na. Adan. Ngayon may isang nalami sa bangkay. Manong nemi, rumar sumrek dagiti umay makipagladingit.
Dagiti makamamukin ang drink. Wahin ta adumat dagiti nagbaling idi nga barkada naman nun nemi. Dagiti dati nga kinatrabahuan na. Rumar sumurekda man nun nemi ito nagtinaladan. Ito nagtibalay mi nakamansayagan ni Andring. Dua kamit. Manon nemi iti mangbambantay ken kuan. Kitam kadlangan niya. Mayat duti lalaki ken duat asawa na. Numatay duat mangbantay ken kuan. Sagduduha da pa'y anak. Kita man ay, ni Marco ken ni Eddie, di kaabay ni Amparo, ni Magdalen, Juju ken ni Lagring. May mesaya, ti putot na nga babae. Ilang Lagring ang napintas. Gugwapo nga kita anak na, ti putot na nga lalaki. Tas naman nung nemi, iti tanabutob amang mangag kadagiti, umay makidungal. Iti napintas at agkapyadang duwang babae na. Kinore di kita kakapsat, iti ama. Juan, wala, kastala tibiyan. Umuno na, adamod uding. Pagpindasan na kita, nakapagpakawan ka no, sakbay nga na tayo. Kan napakawan na matisuna. Sa balipay nga bansada, tiluwa nga nagarubos, idi maiduli ng tibangkay ni Andring Manonen. Juan, katsyak, na itanamitim ko ti sa kaanan na. Aginanakan ng drink. Tada kami at nakampay lang dito lubong nga makigasan kasat. Dumanong kam tumat dita, kapaset ti biyag. Awan ti magdanagam. Tamay ragrag pinggan to karag iti karkararag mi. Awan ti magdanagam, tao may dakan to paspasyaren. No doon teng tunga da apukutang. Kaduak to ti apukutang, umay dito ay sumarong karken ka. Namangyamam mo nga sika. Kat nagbaling nga luluda. Sigsikalaan timpatag ko antring saan ako nga nagayayat. Tayong karik nga sikakit siksikan tulaing. Itilikod na nga sinugat mo ti puso. Ngayon mabayang kadagitan nagta. Isudat sampakat ko. Tapno, kalik gumakpalan ti agbihag ti tilubong. Umunakan, sumarsaruno kam to. Langlangib man manong nemi ti tangatang iti batog mi kadaydi nga panawen ngem naakas betlayang di kita nga langib ket dimteng ti barong agsapa kada kami. Kinawat man ti kinapudno anong nemi. Napaot man ti panawen nga kaawan na idi ti dan nami nga giina. Kada pagapaman laeng nga nakita mi iti panagsubli na. Kinawat niya ita talaga ti paset ti biyagbi. Nagasahong maten manong nemi da Marco kini Maylin ket kas iti plano. Nagtengaan da ti family house iti saggaysada nga balay. Insardan kon manong nemi iti panaglabak ngamin tuloy ko iti panagtaraken ko ti baboy no pahiya. Basit langan. Ket imbes nga natengen ti lakok manong nemi ti tiyandaan nangalakon ti pwestok nga paglakwan iti karne ti baboy. Pasaremet mapanak, iti bangir nga balay, umayk mamangal daw dito anak ko. Kung agawin mamang. Muna saan kat dumadanon ti anniversary mi kaditi Andring, agpaskan nga akbat manong nemi kat sundo at tumalati dito balay ko. Sagduduha da iti anak, dagiti anak ko manong. May isang babae, ken may isang lalaki, tiputot ni Eddie. Idin to tamay sa nga lalaki kan may sa babae tiputot mat ni Marco manong nemi. Naornos ti pamilyada manong nemi kabuta. Adalas hagkabasit siguro nga panagpinasugnod da ngem awan ti makuna nga apa. Kasing pwede giti duwa nga lalaki nga anak ko manong nemi tawang pulos ti bisyo da. Tas tama ti singpet ken kinapudno dagiti duwa amanugan ko. Ala akit pag sinsinublatek mo ida mapanaiwanan na kita po manong nemi. Adamat komunikasyon manong nemi da Jojo kanilagring karigiri kakapsat na. Tano kasta nga mailiw da, tumawag da. Adamat digiri gundaw manong nemi nga umay da sumarungkar nga kapsat ditoy orisad na kadwa ni Dalin. Naging ka nadamag mi nga nakapagturpos damat nga agpadpada nga kapsat. Yaklamon o daitan pamilya ni Jojo. Dahito nga rin ti pagkasarita ak manong nemi kadagyaman naklaunay ti anos mo nga nang urnos ng ibasa
Kat sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti patag nga dimngeg. Pagkasalita, kas may isang ina, nagbaling nga single parent, iti likodan nga binabayaan na kami, Daddy Andring. Imsaanag kami nga nangimuna ti gura, na pinagbaling mi nga karit, tinaramid na panangmanong ka na kami, tapno maragpat ni tanyaman akalikagom mi. Nang roon at ikalikagom ko nga rapaap ko para kadagiti tuwan anak ko. Ay kaya manaklaw na tuwing nga ro dagyaman nga pagayam mo, Amparo.